Шкулти хоккей лигин кубокне ҫӗнсе илессишӗн Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чи вӑйлӑ спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак куна ҫамрӑк хоккеистсем темиҫе уйӑх кӗтнӗ, хатӗрленнӗ, хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Ҫапах та финала тухнӑ виҫӗ шкултан пӗри ҫеҫ чемпион ятне тивӗҫрӗ. Кам иккенне халех пӗлтерӗпӗр. Тупӑшу ҫивӗч иртесси вӑйӑ пуҫлансанах паллӑ пулчӗ. Пӑр ҫинче чи вӑйлисем-ҫке. Тӗп хулари 9-мӗш шкулти барссемпе чапаевецсем. Хӗрлӗрех сарӑ тум тӑхӑннӑ хоккеистсем 60-мӗш шкулта вӗренеҫҫӗ. Хоккей ушкӑнӗ вӗсен 4 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Шӑпах вӑл уҫӑлсан Дима Петров пӗрремӗш хут коньки ҫине тӑнӑ. Пур ҫӗрте те тӑрӑшуллӑскер пӗлтӗр чапаевецсен капитанӗ пулса тӑнӑ. Паян хоккей ман пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать, тет вӑл. Пӑр ҫинче вара кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗри хапха сыхлать, тепри клюшка тытса шайба хӑвалать. Вӑйӑ чӑннипех те хӗрӳ иртрӗ. Курма, сасӑлама килекенсен тунсӑхлама вӑхӑт пӗрре те пулмарӗ. Ҫапах та чапаевецсем вӑйлӑрах пулчӗҫ. Вӗсем шкул хоккей лигин кубокне ҫӗнсе илчӗҫ. Предыдущие 3 года у нас самые... Юлашки виҫӗ ҫулта финалсенчен чи кӑсӑкли виҫҫӗмӗш вырӑншӑн пулса. Кӑҫал вара 9-мӗш шкулти хоккеистсем тӗлӗнтерчӗҫ. Мӗн хоккей вӑййи пуҫланнӑранпа вӗсем малта пулчӗҫ. Халиччен вара 60-мӗш шкулти спортсменсем вӗсене ҫӗнтерчӗҫ. Мӗн калан, хоккейра темӗн те пулать. Тӗп хулара паян 60 ытла шкул, вӗсенчен 32-шӗ хоккей лигине хутшӑнать. Ҫӗнӗ сезон юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче пуҫланать. Йӗркелӳҫӗсен шухӑшӗпе унта хутшӑнакансен шучӗ тата та ытларах пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.